Sir, imitha hopi hi neh nilut le hung kilangdoh chatchat aching bouve. Ningboi, nakho min u chu ipi nati ta? Thingthubung. Thingthubung? Kei la kahat tapon kahi tin. Thingthubung lhanga Gospel kipana thupha seiphong dinga kalunggel le kadeisah ana hi. Sir, tulai news a kivet le, Solima ho natoh hi amachal lheh bouve. Eiho hetlou kah a amaho hi mipin support abol hinte. Pakai neipeh u, thinglhang gam nom, amol le alhang kichoi siusiu, lhangthing chung Zophai thin abom e. Kei kamin Silas Khaimlun hijeh a phaigam a pat a Pathen thusei a kahung hi chu. Houin a kisei jong kijui lel kheh jing a, tua hilai a nahung sei kit i kilo ding tale. Hinna thingpel thu hi keima kakijapi poi, kaleiset hinkho toh khel ding hijongle thina kaging poi, jum le ja kaging poi. Pakai neisolna kamolsona ding ahi pole, kahinna jong hi nanga ahi. Nei thu jao nang chepa chunga kikum ni, ha? Kei koi kahin helou lai chu na. Tou tau! Tou tau! Tou tau! Ipi ti ham, ipi thu ham?